¿Es posible que el universo influya en tus emociones sin necesidad de recurrir a la astrología? La respuesta es un rotundo sí. No necesitas creer en los signos zodiacales para aceptar que hay fuerzas cósmicas que afectan tu cuerpo, tu mente y tu forma de sentir. Hoy vamos a explorar cómo los ritmos del universo se filtran en tu vida cotidiana, desde tus ciclos biológicos hasta tus estados de ánimo. Y no tiene nada de esotérico. Tiene todo de ciencia. Antes de todo, diferenciemos entre astrología y astronomía. La astrología es una creencia basada en los signos zodiacales y sus supuestas influencias. La astronomía y la física, en cambio, estudian los efectos reales de cuerpos celestes, como el Sol, la Luna, la gravedad, el magnetismo cósmico. Y sí, eso tiene impactos medibles en nosotros. La luz solar regula tu ritmo circadiano. Tu humor, tu energía, tu sueño y tu apetito están profundamente conectados con la cantidad e intensidad de luz que recibes. La disminución de luz solar en invierno puede causar depresión estacional. El sol no solo te da vida, también guía tus emociones. Las fases lunares afectan los ciclos de sueño, el comportamiento animal y posiblemente el estado emocional humano. Los ritmos lunares tienen una sincronía notable con los ciclos menstruales y con la melatonina. No hablamos de magia, hablamos de ritmos gravitacionales y luz reflejada que tu cuerpo reconoce. Las tormentas solares afectan el campo magnético de la Tierra y el de tu cerebro. Hay estudios que relacionan la actividad geomagnética con alteraciones del sueño, ansiedad y estados emocionales alterados. Los rayos cósmicos y partículas solares viajan hasta ti. Y no eres inmune a ellas. La sincronía entre el universo y tu cuerpo no es una creencia, es un patrón. Desde la rotación terrestre hasta el ciclo de las estaciones, todo lo que ocurre arriba tiene una resonancia aquí abajo. Y aunque no creas en los signos, sigues bailando al ritmo del cosmos. No necesitas mirar el horóscopo para saber que el universo te afecta. Solo basta con abrir la ventana, respirar profundo. Y recordar que tu cuerpo es una antena. Una que lleva millones de años afinándose a los ritmos del cosmos. No es magia. Es biología cósmica.